Gel çizmeli kediye gidelim Kuzey. Anne pamuk ne? Evet, Pamuk Prenses oradaymış. Koş çizmeli kediye gidelim biz. Yavaş yavaş düşersin, yavaş. İn, in. Aferin. Kuzey bak bu tarafta. Kuzey bak. Pamuk ne? Tamam, o prenses de değil ayrıca. Gel. Gel Kuzey, buna bak. Ama o çizmeli. Çizmeli kedi Kuzey, gördün mü? Anne bak ben yapıyorum. Nasıl yapıyor? Ben. Aynı yapıyor Kuzey. Hadi karşısına geç de göster bakayım nasıl yaptığını. Göster Kuzey nasıl yapıyor.